ishengero rivuye mu mahanga yose. Ku kigira kabiri kivuga ngo ishengero rivuye mu mahanga yose. Ngaha umuntu aceza gusigura akavuga ngo ntiwumva none ko uwizeye wese wo mu mahanga yose, wo mu bihugu byose, kubera ihanga risigura igihugu. None yumva ko ishengero rivuye mu mahanga yose. Rero manze ndakubwire amahanga ariko avugwa yose ngaha nayahe amahanga ari kuvugwa yose. Tugomba tubanze turabe ibyo Ahaya yasezeraniye Aburahamu. Itanguriro ngaho nashizeho imirongo. Itanguriro 17:1 gushika ku 8, Itanguriro 3:5-11. Guharura bisigura igitabo cy'imibare mu Kinyarwanda. 2-3 simba usome kuri 10, simba usome 17, simba usome 18, simba usome 25 na usimbe usome 3:1. Igice kabiri cyo guharura urabe ayo mahanga. Mugabo nasize hepfo no gusubira mu byagezwe 2:8-6. Reka rero tubanze turabire hamwe aya mahanga ukuntu Uhoraho yasezeraniye Aburahamu. Igitabo gikunze gusobanurwa nabi cyane n'abavuga butumwa nabi gose. Reka tugisobanure kugira ngo turonke amahanga avugwa mu byashuri Yohana 7:9 kubandanya kuntavuga. Itanguriro 17 kuri 1 gushika ku 8. Aburahamu amaze imyaka 99, Uhoraho aramubonekera aramubarira ati ni jewe Ahaya ashobora byose, uhora ugendera imbere yanje kandi utungane gose. Nanje ngusezeraniye isezerano, nzokugwiza cyane. Aburahamu arafukama arunama. Ahaya aramubwira ati raba jewe ubwanje ndagusezeraniye isezerano, uzoba sekuruza w'amahanga menshi. Wibuke iryo jambo sekuruza w'amahanga menshi. Tugeze kuri 5. Kandi ntukitwa Aburamu ukundi, ariko uzokwitwa Aburahamu, kuko nkugize sekuruza w'amahanga menshi. Wibuke n'iryo jambo kandi amahanga menshi rivuzwe kabiri kuri 6. Itanguriro 17:6. Kandi shize isezerano ryanje ngusezeraniye wewe n'urubyaro rwawe ruzovuka hanyuma, uko ibihe by'urunganwe rwawe bizogenda bikurikirana. Twumvise urubyaro uko ruzogenda rukurikirana, ruzova kuri Aburahamu, biriko birahinduka biva mwaya mahanga yose abantu biyumvira canke bigisha, biriko bija ku rubyaro kwa Aburahamu. Reka tubandanye. Ribe isezerano ridashira kugira ngo nkubere Ahaya, wewe n'urubyaro rwawe ruzovuka hanyuma. Bigarutse ku rubyaro rwa Aburahamu. Tugeze ku 8. Kandi wewe n'urubyaro rwawe ruzovuka hanyuma, nzobaha iki gihugu wabayemwo uri nyambukira, nico gihugu cyose cy'Ikanani. Iyi ni continent. Iyi Kanani nico cya gihugu juru twumvise mu byahishuriwe Yohana. Hanyuma hakabandanya kuba ishamvu y'ibihe byose, nabo nzoba Ahaya wabo. Nukuvuga uru n'urubyaro rwande kwa Aburahamu rusezeraniwe guhabwa
igihugu n'umugabane sagahugu gatoyi n'umugabane igihugu citwa Kanani. Iyi Kanani rero nico gihugu citwa ijuru. Aha niho Yohana yabonye bajya abantu baduze mu ijuru, ababona bari mu ijuru yababonye ngaha aye mu gihugu cyasezeraniwe ubu Aburahamu, si mu kirere ni ngaha muri Kanani. Noneho mu kirere nta Kanani ishobora kubayo. Rero ngaha twumvise amahanga menshi azova muri Aburahamu, saya azova ku bandi. Reka tugende Itanguriro 3:5-11 habisigure neza. Mpere mu Itanguriro igice cya 35 ku murongo w'10. Nanditse ku murongo wa 11 umurongo umwe gusa, ariko reka mpere kuri 10 kuri 11. Turiko turondera amahanga yose ariko avugwa n'amahanga ayahe, ni bihugu wariwe wese na Edomu, kuko ikicaje ku bwa Edomu nawe ni hanga, nawe n'umuryango, nawe n'ubwoko. Rero tugomba kuraba aya mahanga. Turushiriza kuvuga ko Esau ntashobora kubamo kuko yarakuweko. Rero Itanguriro 3:5 kuri 10 havuga ngo gushika 11, ahaya aramubarira. Ahaya ari kabarira Yakobo, kubera umutwe w'amacyo avuga ngo Yakobo aduga i Beteli. Yakobo ahaya barira Yakobo ati izina ryawe ryari Yakobo, ariko ntucitwa Yakobo kundi, wiswe Yashuruni, nukuvuga Yasherowani Giheburayo, nukwa amwita Yasherowani. Kuri 11 hamwe nandika Itanguriro 3:5-11 niho havuga kandi ngo nta mirongo ntanga, ndiko ndayitanga ngenda ndayisubiramwo. Havuga ngo Itanguriro 3:5-11 ngo ahaya aramubarira ati ni jewe ahaya ashobora byose, urondoke ugwire ihanga. Iryo ni hanga rimwe, ihanga rizogukomokako, ihanga rizogukomokako, mbere ni gugu ry'amahanga, n'abami bazokomoka murura. Wibukira ijambo murura pana mu kwizera, murura gwawe. Ndasubiramwo ku murongo wa 11, ahaya aramubarira ati ni jewe ahaya ashobora byose, urondoke. Wibuke kurondoka, iryo jambo kurondoka, ugwire ihanga rizogukomokako, ihanga rimwe, mbere ni gugu. Iryo hanga ribaye igugu ubandanije ry'amahanga. Ihanga rirarondotse, rikomotse mu rura rwa Yakobo, mbere iryo hanga rizoba igugu, igugu ry'amahanga, nukuvuga igugu ry'ibihugu byinshi, n'abami bazokomoka murura, bazokomoka mu mbuto za Yakobo. Ubu ni Uhoraho ariko abivuga. Rero Yakobo ntiyari afise ihanga rimwe, ahubwo yari afise igugu. Wibuke iryo jambo igugu, tugomba tugende mu gitabo cyo guharura aho tuza kurisanga ahantu henshi havuga igugu. Niho tuca tubonera ijambo amahanga. Ayo mahanga agizwe n'ikimenyetso icyahe. Twumvise n'amahanga kandi n'abami
bavuye mu rura rwo kwa Yakobo. Byavuye kuri Aburahamu, ararondotsa vya Isaka, ararondotsa vya Yakobo. Rero bya bindi Aburahamu yariko abwirwa yuko bazoba urubyaro rwo kwa Aburahamu, surundi rubuto, n'urubuto rwo kwa Aburahamu, bishitse kuri Yakobo. Yakobo ahawe ko aronka abami kandi ko aronka amahanga avuye mu rura rwiwe. Tugende rero mu gitabo c'imibare, ni kuvuga cyo guharura igice 2, turabe ayo mahanga yavuye mu burabwo kwa Yakobo kandi akaba amahanga menshi. Icyo turiko turondera, Yohana yerekwa abona amahanga menshi avuye mu isi aboneka mu ijuru. Nibyo turiko turondera unkurikirane. Rero igitabo cyo guharura ari cyo gitabo c'imibare mu rurimi rw'ikinyarwanda, ni igice 2. Dusome duhereye kuri 3 twumve amahanga y'Abayasharani. Ntijyabaye ihanga rimwe, yabaye amahanga menshi arenze 2. Nukuvuga uhereye kuri 2 ntiriba rikibaye ihanga rimwe, riba ribaye amahanga menshi. Noneho ntiyabaye 2 gusa, yabaye amahanga menshi. Igitabo cyo guharura 2 ku murongo wa 3 haravuga ngo iburasirazuba. Reka mpere ku murongo wa mbere, guharura 2 kuri 1 kubandanya. Uhoraho abarira Mose na Aroni ati, Abayasharani baze bame bashinga amahema yabo, umuntu wese ku ruhande rw'ibendera ry'iwabo, bateko baje ku kabendera karanga inzu ya basekuruza. Tugomba kuraba amabendera kugira ngo aze kutwereka yuko n'amahanga, kuko ibendera idrapo riza kwerekana igihugu. Turabandanya reka nsubire kuri 2. Abayasharani baze bame bashinga amahema yabo, umuntu wese ku ruhande rw'idrapo iwabo, bateko baje ku kabendera karanga inzu ya basekuruza, basagaze bakikuje ihema ry'ibonaniro impande zose. Kuri 3, iburasirazuba haze hasagaze abibendera ry'igihugu cya gigugu. Navuze igugu, zo gufata ijambo igugu. Twumvise ntunze ko Yakobo ko ihanga azovyara rizoba igugu, rivemwo amahanga menshi. Rero ya mahanga menshi agizwe n'igugu. Rero ngo iburasirazuba haze hasagaze abibendera y'igugu rya Yuda, nkuko imice yabo iri. Umukuru w'Abayuda baciye bamuvuga izina. Reka tugende kuri 10, guharura 2:10. Kuri 8, kuri 9 haravuga ngo bose abaharuwe mu igugu
rya jambo igugu riguma rigaruka. Reka dusome kuri 10. Ku ruhande rw'ibumanuko haze habe igugu rya Reyubeni n'ibendera yaryo. Iki n'ikindi gihugu n'irindi hanga, ya mahanga ava muri Yakobo. Ende gusoma nyene guharura 2:17. Hanyuma haze hagende ihema ry'ibonaniro lijyane n'igugu y'Abalewi, ligendere hagati yayo, kandi hagati ya yandi magugu uko bakurikirana mu gusagaza abariko bagenda umuce wose mu gihimba cyawo, uko amadrapo yayo akurikirana. Urumva ngaha n'andi mahanga bose bategetswe kugira idrapo ryabo. No kuri 18 guharura 2:18, ku ruhande rw'iburengerazuba haze habe igugu rya Efurayimu n'ibendera ryabo. Tugiye kuri 25, igitabo cyo guharura 2:25, ku ruhande rw'iburaruko haze habe igugu rya Dani n'ibendera yabo n'idrapo yabo. Reka kuri 31 herekana kandi igugu mugabo yego, reka ndahasome naho. Bose na bose abaharuwe mu igugu rya Dani bari ingabo 157,600. Abo baze babe abaherukira mu kugenda bakurikire amabendera yabo, bakurikira drapo yabo. Kacenda haheraheza abo nibo baharuwe mu Bayashurani nk'uko amazu y'abasekuruza ari. Abaharuwe bose na bose bo muri ayo magugu nk'uko imice yabo yari, bari 630. Mwibuke ibyashuriwe hano havuga 144. Mugaha naho hariko havuga 600. 144 hama 600. Ibyo biharuro biratandukanye. Murumva ko Bayashurani atari 144. Ariko ngaha rero n'ukugwira ntibari bwagwire, kuko twumvise yuko bazongana n'umusenyi atawoshobora kubaharura. Urumva ngaha batanguye kuduga. Abo nibo baharuwe mu Bayashurani nk'uko amazu y'abasekuruza ari. Abaharuwe bose bo muri ayo magugu nk'uko imice yabo yari, bari 663,550. Mwumve ibyo ni iki? Ni ibihumbi byinshi. 33. Ariko Balewi ntibaharuranwa n'Abayashurani, biba nk'uko Uhoraho yabariye Mose. Abayashurani bakora kuno, basagaza bahereye ku mabendera yabo ngo hagere kugenda
bakagenda umuntu wese agakomeza mubo mu muryango wabo no mubo mu nzu ya basekuruza bakurikiye ibyo Uhoraho yababariye yabariye Mose byose. Haleluya. Rero uku niko amahanga yose Yohana yabonye, amahanga yose yabonye mu ijuru. Mwibuke Aburahamu yabwiwe ko yahawe igihugu cyitwa Kanani. Kanani isagahugu gatoyi, ndabisubiramwo. Kanani n'uruhugu runini rurimwe ibi umve ngaho havuze yuko harimo abami, hazobamwe abami ataraba president. Muri Kanani hazobamwe abami, umwami wenyine ashobora gutwara mbere n'isi yose. Mugabo Kanani ni continent, no kuvuga Kanani rero sagahugu gatoyi ni umugabane. Twama tuvuga ko kandi si twe twama tuvuga, Bibiliya niyo yerekana yuko Kanani iri muri Afrika. No kuvuga umugabane wa Afrika wose niwo witwa Kanani. Uwo rero niwo Uhoraho yahaye Aburahamu yuko abami bazomwamukako, apana bavuye handi, bazomwamukako. Twabisomye Itanguriro 17 hereye 1 gushika kuri 8. Bazomwamukako abo bami bari mwisi, bazomwamukako. No akagiye guca umurya w'inanga ni kuri kumuhungu kumuzukuru wiwe Yakobo. Twumvise yuko amahanga menshi, no kuvuga ibihugu byinshi, bizotegerezwa kuva mu ubura, apana kwizera, mubura n'abazobyara. Rero ayo mahanga menshi, ibihugu byinshi bica biba, kandi ibihugu byose, amahanga yose. Kubera iki biba amahanga yose n'ibihugu byose? Nibo bazoba abami n'abaherezi, nta bandi bantu bazoba abami. Rero nibo bami bose, nibo bihugu byose, nibo mahanga yose, niko bimeze. Bitaye ko kandi icyakiye kibyemeza igitabo cyo guharura, buri muryango uhabwa idrapo. Ikigwa twaracize ni hamwe hintuze ikigwa kiryoha igisubirwamo. Rero nizere ko nk'u Rwanda rudafise amadrapo abiri, u Burundi ntibufise idrapo zibiri, Tanzania ntibufise idrapo zibiri, Kenya ntibufise idrapo zibiri. Nukuvuga rero urabona Burundi ni hanga, u Rwanda ni hanga, Tanzania ni hanga. Nuko niko muri Kanani byategerejwe kuba, kandi niko muri Kanani ariyo juru bigiye kuzogenda. Hazoba hari abami 12 bagizwe n'amabuye 12 ari asa nayo madrapo. Ayo mabuye 12 kuvuga na ayo madrapo niyo mabuye 12, kuko buri buye ry'igisekuru cy'umuryango wa Dani cyangwa wa Yosefu cyangwa wa Ndebizo bisa n'iryo drapo. Kuko ibuye ntibarishira hejuru ngo barimanike, bamanika idrapo. Rero rica ribihanga, n'abantu bavuye ku muntu umwe, mugabo baharugwa ngo ni ihanga. Rero bavuye mu mahanga yose, bavuye muki ayo mahanga, mu bihugu, ni ibyo bihugu byose twumvise, ni ibihugu byavuye mu bura bwo kwande bwo kwa Yakobo. Hepfo nanditse gusubira mu byagezwe 6:8, 2:8 kuri 64.
2:8 kuri 6:4 naho herekana intuze ko ubuhanuzi yuko abayashirawane bazoshwiragirizwa mu mahanga yose, no kuvuga mu bihugu byose. Rero sigitangaza, no kuvuga Yohana avuze ati rero baravuye mu mahanga yose, ni ya mahanga yose aje abonetse mu ijuru, avuyeyo bashwiragiriye hose. Mugabo kugira utahure gusubira mu byagizwe 2:8 6:4 nuko ubanza gutahura ayo mahanga ni bande. Rero mpegiye kubivuga, ayo mahanga ava mu bura kandi ni menshi, n'amahanga ashika 12, ni menshi. Rero ayo mahanga niyo rero abonetse hehe? Kuko nta bandi banyamahanga basezeraniwe ko bazoba bami muri Kanani, kuko bavuze Aburahamu. Ni jewe Uhoraho ndabivuze, aho ndiko nsubiramo uko Bibiliya yavuze ati rero mu rubyaro rwawe ndabasezeraniye kino gihugu cya Kanani, nico muzobamwo ibihe bidashira, ibihe bidashira. Ico gihugu rero nico aba bantu bashwiragirijwe mu mahanga b'abami bategerezwa gufita amadrapo yerekana ko ari abami b'ibihugu bagiye kuzoba mw'ico gihugu citwa Kanani. Kanani niho mwijuru, nta muntu azodumuka nk'intuze ngo aduze hariya mu kirere, ibyo ntibibaho. Nimba muzodumuka nukurira ibinyabugingo, muzokurira ibinyabugingo bizoba bigezweho muri ico gihe kandi bikozwe n'amaboko y'abantu. Yesaya arabyerekana ngo bazozanwa n'imikogoti imeze ukw'ikwega, iguruka n'ibindi. Bibiliya irikwije. Rero muzodumuka muji Kanani, ntimuzodumuka muja mu kirere. Aho rero Yohana yeretswe avuga ngo ni mwijuru, Kanani ni mwijuru. Nubu ndabisubiyemo, Kanani niho mwijuru. Aho niho Yohana yababonye. Aho twari kukigira kabiri kivuga ngo ishengero rivuye mu mahanga yose. Amahanga yose twumvise ni bande? Kandi twumvise niyo bazokoranira babonywe na Yohana. Ni hehe? Naho Aburahamu yasezeraniwe yuko azoba ibihe byose